efficiency long live. Long live, long live. Sixxth long live. Long live, long live. Jai Kathar long live. Long live, long live. North and West State. Glory, glory, glory. Wrong mong way public all along ni tum APHLC meeting dolo mass joining pini dolo BJP pen jasemet BJP pen la pen Congress pen la pen ASDC pen dak nang join lokado we don't trok kepra si don't trok kepra si muluk atum nang join lo pini adon si don't trok kepra si muluk bang edo olo more Parohini da dopo amunit amuluk bangke. La ke theklong ke BJP tum hai po ba Congress tum hai po sakorian da bang phan si piet long lian da bang phan si piet la pen ke adet an da longri kep ta che yor thulo la pen ke council administration mata government phan si DCR rideng si ko dai thulo kente avedet khangjang lo non ke jok ta chini lo non ke council ta Athaksi Karbi puchodanat lo kasolai ke Bongali Bihari tum si kasolai lo kente la ke la posi la kachini si rata tum tanon ke APHLC long si nang kingbedun tu atlo tum ke Lahenlo alam mang ke election le hai data sonte la ke notice nang papele long le de dia polo ne li tum bang ke tanon ke election ke hai tum bang ke bang hala Bongali Bihari to man si phere unak lo kente Karbi to man ke phere relo non ke Karbi to man ke eviction lock lo ning hokta ke Kecheng si nang tum matha thae chok lo ne chok che lo ne bang jat le pualing sta nili to APHLC to ngela ke chok che pu di pulo bang la non ke election hai det pen ie man tha che bak belang bang Karbi rong si eviction ka pa prang kente la pen non a koi vik tu pig gilang Karbi la pen inglong rat tompan ligi pul kang tung ate la demokrasia teng pen la non election ke bang thu gilang an ke APHLC along nang ching bedun et ete hedi nili tunga bahaduri puta kalilo thang da kalilo ta la ke thek lor lo gen de BJP le pen Congress tunge thang da inglong rat phan ke che hai che rai un elo tumke la si APHLC long nang dun et ete che plang pelo la hello ni ti pugang tumke elo ako election hai that person ne ni tunge la iroyang bang si van that ja pot lo la ke henopi ka lam lo ke la ke Kuma lo da ka dai doge adai do ke la BJP Congress tum lo
La Congress tu hutsi ke pon bola. Kalang bang. Congress hutsi si pon lo la amunit ke Congress BJP ta ijat vet hoente. Net ke nang som chok ta chok le lang itu. La le net somun ima di unle lage. Pini Sixxth constituency kadang mass joining pini BJP la pen Congress pen pini na cepa ogdun laki alang litum kachiniya jakong do Tanglo Athema 6 schedule to the Constitution of India paragraph 2 subparagraph 7 la pen 20 paragraph along ke mithang adim ke mithang si vote joglong nangi la pen ke thuta thur long nang jipu la si pinyarni ilitum aron alo alam itum chithan lo la pen suar lo song tum sitami women wing mati suar lo song anso se ke form dia fan alang litum keng kam nang chejor Tanglo ladak Sixxth constituency ahina PS pen tiwang lasi nili central women wing pen nili alang litum abhan ning chinduk lo pima pinso ka chesong along arlo so tum sitami keng kam chejor dun nang jipu alang litum kachinia jakong do posi la pini Sixxth lo mass joining la pen women wing so la suar lo song ki Japan Prapjen pen alang litum nang chahang popusi birta labang ta arjulong lasi anso si iprang ki wang jilang ki suar lo song tum stami pinso tum kache song kapangtang tumas ason thosi suar lo song sami Karbiang long East West di Mahasau la 26 constituency sitami suar lo song tum chising pot etlok anso se si kengkang che Jordan pamepo la pen thi burbur sitami imithang longri longpat isumar longri longpat kache rai kom Japan hemprik long litik ke nilitum babangke la bangke kache song do na bangke itu anso se si pangtang hemprik long litik Akhei Kathar search ke paning nang ma paning longri long pat jinghan nang ma jinghone solo sa jakong pangtang nang ma Sixxth suarlo constituency patang pangtang nang ma Akhei Kathar sar long live Karbiang long East West di Mahasau long live